Salom, mejuah-juah, kam kerina Moria si ikelengi Tuhan. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta, anak gia tetap denga silakoken secara online i bas durasi si cukup terbatas enda, tapi tek kita la ngkurangi kualitas kerembakenta ras Dibata, ras uga kita ndatken kebenaran Kata Dibata guna sipakeken arah bahan PA-nta enda. Mari dage sikap kita guna bengket ku bas PA-nta sekali enda. Rende kita lebe bas Ende-endenta nomor 209, 209 siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Kerina daten pemere dat pasu-pasu pe, mejingkat kerina min dage, tagiken dagin e. Meteruk ukur kerinalah, em pedah Tuhan e. Em jadi man ikutenlah i bas kelengna e. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, sehken kami man baNdu, sebab labo pernah itadingken Kam tinepaNdu, gerejaNdu, jabu kami, geluh kami. Janah tetap ijayam Kam ras ipasu-pasu Kam. Anem gia erpaksa-paksa kal kecibal si bentasi kami, termasuk paksa genduari enda. Anem gia enggo lit imomoken kerna keadaan si mbaru, new normal life. Tapi tuhu-tuhu metenget megermet kami, Bapa, menyikapisa kerna pergumulen kami enda. E maka terpuji Kam, Tuhan, anem gia secara pedauh-dauh ras teman kami. Tapi sada ukur kami ras ketedehen ate kami, guna ngerembakken diri ku Kam tetap, ras metedeh ersukuten man baNdu pe, termasuk arah ndatken kebenaran KataNdu, bas paksa enda arah bahan PA kami. Bapa si ni Surga, terpuji kami bas e, janah erpengendes ku Kam kami alu meteruk ukur, gelah KesahNdu si Badia dage nampati kami. I bas kami ngoge perikop kami, bage pe bas kami ngerenungkensa, la gia seh kami diskusikenca, tapi tek kami bas penampat KesahNdu si Badia e, dat kami kari kebenaran KataNdu guna ipakeken kami. Enda me dage kami, Bapa, aloken kami pertoton kami, reh kami ku kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, perikop Kata Dibata si bahan jadi bahan PA enggo iaturken ikutken bimbingenta sekalenda, e me ibuat i bas Kitab Raja-raja, Kitab si Pemena, bindu 2 ayat 1 seh 4. 1 Raja-raja 2 ayat 1 ras 4. Perikop, judul perikop Perentah Daud si perpudina man Salomo. Mari dage sitengeti, megemer kita i bas ngoge bahan PA-nta enda. Bagenda me isuratken. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo. Jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si bahanNa, asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel. Adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata, asa ukur ras gegehna liu. Enda me kata ndai, sekali nari salom, juah-juah man bandu Moria kerina, janah kita ngelakoken PA-nta sekalenda, adi kunen bas bimbingenta enda, enda ikaitken ras periodisasi, singetken soal mupel, periodisasi kepengurusen. Janah adi ngerana kita soal kepengurusen, ya, tentuna lumrah bas peralinen doni enda pe, organisasi doni enda pe, lembaga-lembaga institusi lit, la ketadingen gerejanta, anak gia tentu labo seri ras organisasi doni enda, ya, lumrah ada periodisasi, ada pergantian pengurus, ya, kita labo ngerana soal suksesi kal lebih bagus i je, tapi uga gelah kai si lakoken kita e, si pertanggungjawabken man Dibata i bas peralanen gereja, sebab la kal bo lit kepentingenta bicara gia, kita si jadi pengurus atau la gia kita jadi pengurus, labo kal secara kepentingenta pribadi, dahin-dahin si ilakoken, tapi situhuna e adalah sura-sura Dibata gelah tentuna ujungna gelah kebenaran Dibata banci tersaksiken, kuasa kekelengen Dibata, berita keterkelinen, Berita Si Meriah tersaksiken, ras kerina anak-anak Dibata banci bertumbuh i bas erkiniteken pangan man Tuhan. Bage nge situhuna i bas doni enda kal, lit ka usur kuan-kuan nina, "Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya," nina, ai, turi-turin doni enda yang artinya adalah masa sini si anulah orangnya. Kita secara pribadi ada puncak karir, adi karir kin. Jadi, adi bas gereja labo kuakap kita ngerana soal karir. Tapi lumrah alami semua regenerasi itu terjadi i bas doni enda, sebab bage me iaturken Dibata tinepana. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan, tentu labo banci sipediat alami ninta saja tanpa bertanggung jawab alu kerembakenta ras Dibata. E maka, terkait ras mupel Moria, labo saja tentu kuakap materina bas mupel enda soal kepengurusen, sada bagin ras kepengurusen i je, tapi i je pe kita ngerana, e me, kuga dage sura-sura Dibata tersehi bage nge. Jadi, saya boi sura-suranta, sura-sura kelompok si ah, kelompok se, kepentingen si ah, kepentingen se, labo. Tapi tek kita e guna kemulian Dibata, ras kiniulin gerejanta guna nehi pendilona, erpersadan, ersaksi melayani. Berita keterkelinen, berita kuasa kekelengen Dibata terpembarken, ras anak-anak Dibata banci bertumbuh menuju tingkat kedewasan Kristus si sempurna. E nge dahin-dahinta, dahin kai pe e, baik pandita, baik diaken pertua, pengurus-pengurus, bahkan kita kerina pe kerina, labo ketadingen kerina kap kita pengurus gerejawi. Sebab rikutken 1 Petrus maka kerina nge kita imam-imam raja, bangsa pilihen Tuhan si ertanggung jawab, e maka gereja e nge situhuna, gereja e nge situhuna si ndahiken dahin si isuruh Tuhan, bage nge situhuna. Jadi lit pengurus, e me gelah gereja ndai sikap ndahiken dahin e. Jadi, e kuakap lebih jadi pengantar man banta, i bas kita ercakap kerna si e. Dage, piga-piga poin si datken arah natsta enda, si dijemaken man banta, adi ngelakoken, katakenlah, ndai istilah periodisasi i bas gerejanta. Catatan si pertama, si datken e me arah turi-turin enda, Daud. Raja Daud banci kataken, janah bage kin nge maka, banci kataken ada seh asa paksa genduari enda tercatat di Israel adalah raja yang paling sukses. paling berhasil. Jadi Salomo pe memang berhasil nge, tapi tak terlepas itu karya ayahnya. Bage situhuna bage kinina. Jadi maka puncak kejayaan Israel situhuna ada pada pemerintahan Daud. Janah bagi situ Daud luar biasa. Kuga ia diurapi oleh Tuhan menjadi raja ketika masih muda, bahkan setelah dia diurapi, dia belum duduk di kursi singgasana, tapi sudah dipakai oleh Tuhan untuk melayani, termasuk menaklukkan musuh bebuyutan Israel dengan panglimanya yang gagah perkasa, iya, monster si megegeh kal, Goliat. Masih ingat Daud nge? Padahal italukenna sope denga, ia kundul i bas kursi kinirajan. Ia enggo melayani secara luar biasa. Ras paksa ia me sekali nari ke Israel banci menyatakan keberadaannya sebagai bangsa yang hebat, besar, sanga si ndai. Ya, la sipake istilah jajahan, tapi wilayah pe, wilayah kerajaan Israel pada zaman Daud me si mbelangna kal, meriah si ikelengi Tuhan. Yang artinya bahwa luar biasa Daud. Tapi seluar biasanya Daud, ada momennya, ada saatnya dia harus dengan kerelaan hatinya menyerahkan estafet pelayanan kepada generasinya. Lebih sada poin, maka lumrah kal adi lit pergantian, adi lit regenerasi i bas kegeluhen doni enda, terlebih i bas gerejanta pe. Maka e pe lebe siterimalah sebagai suatu rancangannya Allah yang luar biasa. Daud labo kurang kai pe ia, tapi ternyata ada juga saatnya dia harus menyerahkan sada. Si peduaken, luar biasa Daud secara bertanggung jawab i bas ersukuten man Dibata, tahu benar kepada siapa dia. Si ertina dia mempersiapkan generasinya, lang luar biasa kang perbeben Daud i bas kerajaanna, ketika di antara anaknya ada rebutan jabatan raja, meriah si ikelengi Tuhan, gitu juga. Tapi ternyata Daud sudah melihat rancangannya Allah. Maka lit singetken rusur bas doni enda pe, pemeteh doni enda pe, pemimpin yang baik adalah pemimpin yang mempersiapkan kadernya. Age situhuna, enggo situhuna arah keteladanenta guna melayani paksa kita jadi pengurus, tentu dengan itu juga. Bage nge pe mage kin enda, adi ngerana kita secara pengurus, adi secara kebersamanta ras-ras, kita melihat bahwa Tuhan merancang kehendaknya, ras kita ersukuten ersikap kerna si ertanggung jawab nikapkenca apai si ate Tuhan. Ya, maka Daud idahna, e me Salomo. Ya, satu catatan, mungkin ninta ngerana, bukankah Daud itu sistem pemerintahan kerajaan? Ya lumrah, kan anaknya menggantikan. Ternyata Daud toh bukan, Salomo toh bukan satu-satunya putra Daud. Tapi di antara anakna pe, ras erlajar kita ku bas raja sebelumna, Saul. Sieteh kal maka Daud bukan anak Saul. Sekalipun sistem kerajaan, yang artinya adalah bahwa sekalipun sistem kerajaan Israel, kerajaan Israel ini, tapi kerajaannya bukan monarki, tapi teokrasi. Dibata si mada pemerintahan, Dibata si madasa, Ia nge raja si tuhu-tuhu, ras peratenna nge si raja. Ya, gereja bukan kerajaan. Tapi bicara kapan sikataken itu kerajaannya kewibawaan Allah. Maka bage ka nge meriah si kelengi Tuhan, tentu mau tidak mau kita juga, ya bukan mau tidak mau, tapi dengan kerelaan kita juga muka diri, supaya kehendaknya Allah, rancangannya Allah yang berlaku dalam kehidupan perjalanan gerejanya, baik secara kelembagaan, katakanlah demikian, sehingga di dalam kelembagaan ini harus ada pengurus, maka termasuk pengurus itu juga adalah kita rindu supaya adalah siapa yang menjadi kehendaknya Allah. Bage me Daud ngidahsa Salomo me si terpilih. Jadi bage me kira-kira. Jadi tetap, nah, jadi maka bukan kasak kusuk, sibuk ka WA, SMS, Messenger ketika pemilihan, bukan itu yang paling utama. Ya, boleh media komunikasi, ya, oke-oke saja. Tapi di atas kita berkomunikasi dengan teman-teman ini, tetap kita menyerahkan diri kepada Tuhan, supaya Tuhanlah yang berkarya melalui kita, baik untuk menetapkan pengurus ini. Gelah jadi kiniulin man si terpilih, man banta kerina, terlebih tama pujin man gelar Dibata. E ngerana kita soal periodisasi, rikutna seta pe si dat piga poin jadi perenungen. Berikutna, Daud secara luar biasa banci ndai enggo isingetken banta sukses. Tapi kai si jadi? Paksa ia ngendesken tongkat estafet kepemimpinan man anakna Salomo, ternyata kata ajar si isehkenna ngatakensa maka, kalimatna saja kuoge gelah sitangkap langsung. Genduari seh me paksana aku mate, teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Nah, si ateta si angkat i jenda bahwa Daud luar biasa sukses. Tapi tidak berkata man Salomo, "Nen kai si kubahan? Nen kai si kubahan? Usih, ma idahndu aku sukses, ma idahndu aku berhasil." Itu kira-kira, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi Daud tidak berkata demikian, bahwa benar dia sukses, benar dia berhasil, benar dia mengantar Israel kepada puncak kejayaannya, tapi ternyata dia mengaku itu semua oleh karena Allah berkarya melalui hidupnya. Sem sisa si kena. Mage kin, maka, ya, bagaimana kita ngaloken keberadaanta genduari, kita masa transisi, mana dia memang virus COVID ka ngganggu kita enda, semaka la kita secara bebas ngelakuken mupel, termasuk periodisasi kepengurusan ras si deban kerina, lang mupel pe, masa sada materi kecil nge pemilihan, lang lit nge materi si deban si lebih penting, program kegiatan si harus ilakoken guna nehi kai kari si enggo igarisken secara sinodal GBP-nta, e kang dahin Moria, e nge si lebih penting. Tapi guna si e, la banci lang, lit ka si ngaturken, si mbabai, si ngoratken ras gelah ratur kerinana, em si igelari pengurus, Moria si kelengi Tuhan, e bas si lakon kita. Jadi kita masa transisi genduari, masa transisi lit dengan pengurus, pengurusta tentu terus ndahiken dahinna sope dengan kari si lakoken. Nah, dibage dengan ate Tuhan e ka si aloken, yang penting rancangan Tuhan, lit pe pergantian la penting, la labo ka si masalah kal, bage ka pe kan perhatian Dibata, semaka la jadi perbebenta si mesangat ka soal si akap kami. Tapi adi duha Tuhan ka si ndilosa, tentu la banci lang erpengoi kita, sebab mehuli kal kalak si ndahiken dahin si suruh Tuhan, nina Kesaksian Pustaka Si Badia, Moria si ikelengi Tuhan. Ya. Enda si kataken Daud. Jadi, ya, banci masing-masing kita sudah pernah menjalani kehidupan kita juga. Tah mungkin dalam organisasi kecil, atau bas jabunta pe, misalna bas jabunta, bas gereja, tah bas sektorta, tah bas secara runggun, klasis, secara tingkat sinodal pe, Moria si ikelengi Tuhan. Kita ipake, katakanlah dalam tanda petik, memimpin, baik sebagai pengurus atau sebagai apapun itu. Dan kita sudah melakukan secara maksimal, dan boleh jadi Tuhan telah berkati dan berkarya dengan baik. Tapi erlajar kita ku perikopta enda, ternyata kita tidak perlu terlalu khawatir. Ih, lanai pagi aku je, misalna, lanai pagi aku je, tah lanai ka pagi bage banna, gua me pagi. Atau kita ka pe anggota bage kang, lanai kari pagi si anu pemimpin e, lanai kari pengurus e, uga nge. Nah, itu rupanya perlu kita buang dari pemikiran-pemikiran kita. Nah, terlebih gereja itu bukan organisasi dunia, sekalipun berada di dunia ini, itu tetap secara apapun itu adalah miliknya Allah, Moria si ikelengi Tuhan. E maka Daud, i bas kehebatenna ndai, isaksikenna, "Labo usih la aku, nehen kai si kubahan, tapi kai si singetkenna?" Ndai nina maka kin, "Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu." Ikutkenlah kerina undang-undangna ras pedahna bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Ayat 4, "Adi ikutkenndu katana, la banci lang isehken Tuhan padan si padanna, asum ikatakenna man bangku." Di sinilah ada kunya Daud ini. Tapi bukan kepentingannya, "Maka kesusurenku tetap ngerajai Israel." Artinya adalah ada nilai kontinuitas panggilan Allah terhadap umat Israel itu. Ini menjadi tanggung jawab Daud ketika dia menyerahkan estafet kepemimpinan kepada siapapun itu, hari ini kepada anaknya Salomo. E me guna keterusen sura-sura Dibata, kuga bangsa Israel menjadi alat berkat nasiken Dibata i bas dunia. Bukankah itu panggilannya? Si inget uga Dibata nikapken bangsa Israel lah pendilona man Abram, oke kin? Kuberkat kam ku negeri si tuduhken, kujadiken kam bangsa si mbelin, kupasu-pasu kam, arah kam terem bangsa ndatken pasu-pasu. Dan inilah yang diamini Israel, termasuk dalam kepemimpinan Daud untuk melanjutkan perjalanan kehidupan Israel. Jadi pasu-pasu e tanggung jawab Daud. Tanggung jawab Daud ketika dia, maka kita i bas ngelakoken periodisasi enda tanggung jawab bersama, baik sebagai kita pengurus, anggota, ise pe kita bas gereja enda, situhuna sama dengan hal ini juga dalam renungan kita adalah kuga min gelah dahin si iampeken Dibata e bagi ndube tugas panggilan Israel sebagai umat pilihannya, tugas panggilanta sebagai gereja Tuhan, erdalan alu mehuli. Arah persadan kesaksin pelayananta tersaksiken. Berita perkuah ate, berita keterkelinen, kuasa kekelengen setian Dibata man doni enda. Ras guna si e anak-anakna la banci lang bertumbuh dalam iman pengharapannya menuju tingkat kedewasaan Kristus si sempurna. E ngenca. Jem tanggung jawabta. Jadi, ini juga menjadi perenungan, maka adi lit regenerasi gelah e jadi, regenerasilah. Adi harus terpilih si anu denga ka misalna jadi pengurus, gelah terus ada kontinuitas tugas panggilan ndai, e nge si paling penting. Jadi, kita tidak terlalu terikat dengan soal oknum-oknumnya, orang-orangnya, tapi supaya bagaimana misi Dibata terseh arah gerejana. Maka, adi aku je, maka terseh sura-sura Dibata aku je, di kam je, maka terseh sura-sura Dibata, meriah ukurku. Bukankah itu dahinta ras? Begitu kira-kira. Adi temanta je, temanta je, gelah terseh sura-sura Dibata. Em tanggung jawab Daud i jenda. Jadi, kita tidak perlu khawatir sedemikian rupa, tapi juga menyerahkannya. Tapi ketika menyerahkannya, ya, kerjakan juga tanggung jawab kita secara bertanggung jawab bagi si lakoken Daud. E maka, luar biasa kal Daud ngendeskensa dahin e man Salomo. Adi secara kuasa, kewibawaan nama, dan harta kekayaan, boleh-boleh saja Daud berkata kepada putranya Salomo, "Jangan khawatir. Namaku masih berwibawa. Ertangku mbue, la kam kekurangen kai pe." Boleh jadi itu. Tapi sedikit pun bukan itu yang diungkapkan Daud, tapi bagaimana dia mengandalkan Allah dan kerinduannya supaya siapapun yang menggantikan dia itu tetap mengandalkan Allah ka. I bas gelah kai? Sekali nari gelah tersehi sura-sura Dibata. Adi bage, Moria si ikelengi Tuhan, ya, puji Tuhanlah di gerejanta enggo ngaturken sedemikian rupa lit periodisasi, silakoken secara bertanggung jawab. Adi kita kerina Moria, kam kerina Moria ipake Tuhan, jadi tanna, lakoken alu mehuli, secara bertanggung jawab, jenari adi kita pengurus genduari misalna, dengan kerelaan menyediakan diri untuk dipakai atau tidak dipakai secara pengurus, dan adi seh lit ka kari temanta si idilo Tuhan arah prosesta enda idilo, mari si motivasi ka gelah tersehisa kai pendilo Tuhan, dengan tujun kerina labo kepentingenta tapi guna kemulian Dibata, perdalinen gerejana bagi si singetken Daud ndai kerna bangsa Israel ndai. Alu bage, ras-ras kita ermalem ate. Jadi, la kita curiga dengan siapapun dalam lingkungan kita, tapi kita percaya ketika Allah berkarya, Allah memakai kita, Allah memakai teman kita, Allah memakai pengurus yang hari ini, Allah memakai pengurus yang akan datang demi nehi misina arah gerejana i tengah-tengah doni enda. Terpuji Dibata, malem ka ateta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu sialoken kami. Peingetken kami maka bage me kepeken i bas doni tinepandu enda, secara alami pe lit nge proses regenerasi. La ketadingen bas gerejandu, anem gia labo seri ras organisasi doni enda. Tapi pe je lit ka nge regenerasi, baik secara kepengurusen ras si debanna. Bapa si ni Surga, anem gia ilakoken kami dalam bentuk-bentuk si lit i bas doni enda, tapi ngaku kal kami maka Kam nge Dibata si mada gerejandu. E maka, sura-surandu, peratenndu me si idarami kami ras isi kami i bas kerina proses kegiatan gerejawi kami, termasuk ngelakoken mupah. Ras malem ate kami adi Kamlah si mada peraten, jadi peratenndu Tuhan e me kesangapen man kami. KesahNdu si Badia nampati kami kerina Moria pe, guna ngasup nggeluhken katandu enda, termasuk i bas pelaksanaan mupel Moria i bas paksana pagin pe, bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, rikutken semal i bas PA-nta, mari sisehken ka persembahenta i bas paksa enda, i bas kita nehken persembahenta, erdandanken kerina si lakoken kita baik mupel ras pemilihen kepengurusen pe guna kiniulin perpulungen nge, maka ipersingeti kita arah ende-enden persembahenta enda pe, e me guna kiniulin perpulungen, sipake ende-endenta nomor 413. 413 siendeken kari ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto guna persembahan bage pe syafaat seh ku bas penutupta kari. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas keleng atendu nandangi kerina tinepandu, bage me igejap kami bas kegeluhen kami. Labo pernah erleka kuasa kemulian kesetianndu gemgemi kami kerinana, i bas si kugapana pe, termasuk perdalan gerejandu pe. E maka igejap kami rusur simparna pasu-pasundu, metedeh ate kami ngataken bujur. Lakoken kami sada bagin arah persembahan kami bas PA enda. Jenari Bapa, erpengendes kami ku Kam dage tole. Kerna kegeluhen kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas kami. Anak gia kondisi kami lit denga i bas pergumulen tentuna. Lebih pe tanggung jawab kami itingkatken. Kenca lit keadaan si mbaru, new normal life. Sebab alu kedisiplinen, kinigermetken, kinibetengeten, kepentaren kerinana, ras alu sadar diri ngelakokensa, seh maka la ertambah-tambah kari kebiaren kami jadi kegeluten sehubungen ras virus COVID-19 enda. Bapa si ni Surga, endesen kami diri kami, jabu kami ku bas tanNdu. Tetap bereken kesehaten, kejuah-juahen man kami, tuturi Bapa. Uga kami ndalani kegeluhen rikutken si ngena ateNdu saja. Ras Kam nge penalamen kami, tek kami ndauh kerina kuasa-kuasa si la, kuasa jahat. Ukur Kam la muli ras kuasa pinakit i bas kami nari. Jenari Bapa, ertoto kami ku Kam tetap kerna perdalanen gerejaNdu, terkhusus Moria pe. Enggo nde oratna seh kami ku bas pelaksanaan mupel. Tapi dengan lit pergumulen kami tertunda. Tek kami Bapa i bas paksana kari jadi. Tapi e banci jadi tentu kenca pulih keadaan e, maka si e endesen kami ku adep-adepenNdu i bas pingko-pingko kami, gelah pedas kami nangtang i bas pergumulen kami enda nari. Pasu-pasu Kam asa kerina usaha si ilakoken kami guna memutus rantai penularan virus COVID enda. Subuk kebijakan-kebijakan arah pemerintah kami nari. Bage pe arah Kam masu-masu pelayanan-pelayanan, tindakan-tindakan, ras aksi si ilakoken kami ras-ras guna mutussa. Alu bage tek kami kari banci bagi si enggo-enggona lebih i kiniulinna pe banci tingkatken kami perdalanen gerejaNdu. Nehi aturen-aturen si enggo isepakati kami ras erpalasken gegeh penampat Kesah ras KataNdu si enggo irumusken kami ndube i bas si e kerna aturen-aturen kami bas gerejaNdu. Endesen kami dage ku bas tanNdu Persekutuan Kategorial Moria khususna, raduken perpulungen i bas GBKP enda. Tentu la ketadingen pe gerejaNdu, kerina kalak si tek i belang-belang doni enda. Totoken kami pe pemerintah kami, gelah kondisi si bagenda rupana anak gia erbage-bage si ihadapina. Tetaplah ia bijaksana, Bapa. Ras erpalasken kebijaksanaan si lit bas ia terbuatsa kebijakan-kebijakan si banci negara kami enda terkawal i bas kinilaulin nari. Kerusuhen-kerusuhen ras tindakan-tindakan anarkis ras debanna si ncedaisa. Bapa, ajar kami rakyat kerina mendukungsa, gelah ras kami ngejapken kiniulin i tengah-tengah bangsa ras negara enda. Bapa si ni Surga, inget kami pe teman-teman kami tentuna si lit bas pinakiten denga subuk irawat i rumah sakit, i rumah. Mari Bapa, ciam Kam sempurnaken kesehatenna, pasu-pasu tambar tindakan perawaten si ialokenna. Jenari Bapa, bereken tetap ukur man bana. Janah endesen kami kalak si melayani subuk orang-orang medis ras kerina tan-tan si pakendu. Janah man kalak e pe bereken ka kesehaten kejuah-juahen. Endesen kami ku bas tan keleng atendu. Bage me pe kalak si berada di lapangan. Bapa si ni Surga, gugus-gugus depan si menangani ras melayani sehubungen ras virus COVID enda. Ciam Kam bereken kepentaren gegeh pengasupen, gelah bage Tuhan erpedasna kami nangtang i bas pergumulen kami nari. Totoken kami i bas kondisi si bagenda rupana lit piga-piga anakNdu si erceda ate, Bapa. Mari Tuhan, pegegehi Kam, mapuli Kam, ciam Kam. Ula ia celus i bas kecedan ate si mekelek, tapi irembakina Kam, Bapa, seh maka megegeh ia ngasup ia ngalokensa, ras erdalan tetap i bas kebenaran, keleng ate ras kesetianNdu saja. Bage me, Bapa, terusen kegeluhen kami, kegiatan gerejawi kami, ras erbage-bage si banci ilakoken kami, endesen kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingko kami, enda pertoton kami, enda persembahen kami. Endesen kami ku Kam, i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, dingen kami merasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah, Moria si kelengi Tuhan, peanta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan ibadahta si deban. Tuhan si masu-masu.